Anyang laki din! Nagsapa ka mo ito na mangitulot iti anak mo. Ija school, kumare. Wan mare, naskan ama sa paakta adapay lang nilakay ko amang bantay iti anak mi a baby. Apag iso ang makasubliak, mapanmatan iti trabaho. Milihibak mata talaga iti kinagagat mo, kumare. Basta talaga mare, nang runa no adan pamilya. Saan ang mabalin nga agsadot-sadot? Wan sana bale, mare. Kabailam day ta, si Kapay. You're a strong woman ever since. Ay wala, sa anak analaka asumo ko. Ay, kunaklakit din no asino ti masabat ko. Sinagayam, kumare. Nagkapangay. Ay na, intulod ko man dya inaunak iji pagadalan. Anya, napan kay di pagadalan akas tati kawas mo. Ay, unay kan. Awat mo dakas na kumare, si kakit dimot. Ay, namare, no syaklaang. Saan ang mabali na kas tati kawas ko ang mapan iji pagadalan? Una sa dinuman. Mabai, naklakit di. Anya? Nang runa no kas na kaug-uging. Ay na, pakawanam apaw. Hay, nakababain kumare. Promise. Anya? Anyamot tanday takawas yun, Nana. Kasla pinagulos ni aso. Ay, oo na yan. Ha? Katuan mat. Sa kayo pumanasyar ijay kaadwan ti tattao. Di kay mabaen. Unay mat dayta na panagsasaum kanyak si Kasarya. At dalaang mansyana dayto badaw. Ngam na dalus mat. Inlabak dayto. Nagalas akitaan, Nana. Ay, siya kunti mang ibagbaga. Ha? Nana, uray bakit kayon? Saan kumamot akas na? Surusuruin nyo lat na kung mga agkawas itinadalos no rumar kayo. Anya? Ngam sa bagay, kasta talaga siguro no naganak iti ado. Kaslaag lang abulos a baboy. Ay, nakapal na. Awan nga raw tipil-pilyan na day baak. Bakat man wan no lakay, obing man wan no balasang, uyawan na latta. Wan nga rod, Nana. No abay matakas jay day abaak. Nalabas ti kinaman aguyaw na. Bayan tayo latan Tinapatag, saan tayong ar-aramiden, jay ar-aramiden na. Ay wana ha? Aguyaw latta, aging gat kayat na. Agsublin tumatlakan kwa na, amin nga isaw-sawang na itipada na at tao. Ay, natata, apay mo't akas tati kawisyo arimuar. Apay, di na kay man la dinilaw dagiti anak yaw. Di da man la imbaga, asukatan nyo ti kawisyo. Kitain nyo man, kaslamot din pagpunpunas tilami saan day ta kawisyo. Unay kan saya. Saan may lapunas na ito gawas ka? Kan ba isa? Inlaban ni bakit ko na ito? Oo, no inlabana. Saan kumakas na? Nagdulpat ang kitaang. Anya. Sa bagay, awan talaga ti maaramidan no aming katdogyot ti adday ti pagtaangan. Saan aya? Anya. Ay, bigbigat pa ilaang. Ngamda kayo tinasalaw ko. Ha? Makadadaol iti aldaw. Ay, punay mo't tanday di aba. Kastagan timbaga na kada kayaw. Uy. Isugaro na pampanununan. Anya si baka gawaw. Ta ultimo pa nagkawas ti tao kay pakibiyangan na. Daga nga iti baak tata. Man nakibiyang da. Malaksid la siguro kanyak. Baa ka. Ay, gamja makibibiyang. Nang runa ti aguyaw. Ay wala. Sana na siya rin ang aramay. Awan magunod iti panaguyaw iti para tao. Nakauy-uyaw ni Sarya. Kahit saan ba't anadalos akitain tilangana? Iso siguro anabaa ka na balasang. Gapaw, tawan baro ang mangayat nga agdatong kang kuwana.
Puno may, at dangarot nagkuna kanyak, tata. Nga iso siguro nga awan agdaton ken ko na, gaputan na bangsit ka no tipayod na. Anya. Wain, ken may sa, madlaw ka no, saan nga agdigdigaws. Aya. Iso saan man nga aguy-uyaw, dahi di abaa. Iso nga tinagang tod. Makapailag man dyan ibagbagada nga imbaga ka no ni Dino, mare. Ha? Anya na ita, mare? Imbaga na ka no, anagang do di Sarya. Iso ka no nga awan baro amayat nga agdaton ken kuana, gapu iti angot na. Anya? Wen, ay na, makapailag man. Lalaki pa yan, tinakaiba ka iti daytakin kuana. Gusto lang bareng makarik namat. Tapno sardengan na ti panaguy-uyaw na. Lumakarig na Lumusaan nga Awan. Amumitan ti ugali daya abaa. Ora pasagidam, saan ang makarig na? Manhid ba? Naglaing aguyaw. Ngayon saan nabat nga kitaan ti mismo ang pagina? Hay! Baak anak ang dog! Sikamanan, kumare. Ha? Kat oray sikamat. Sikamanan, kumare. Wan, siyak manin. Ngam at least, nagpalasak itibado. Kan, nakadigos ha. Saan akaskan ka? Kas kalamurang. Anya? Apay nga akas tamot ng ibagbagang mare. Awan mo't amok abasol ko kan ka. Awan mo't, iso na lang, tamasiksikuran ang makakikita itilangam. Ate mo pa'y timurang kunak manan. Anya? Ay namare, uray mo't addan asawa kan anak mo. Rumba nga agdalos ka mo't itibagim Agdigos nga, kan sagay sayom day tabuok mo. Kaslamot tan urmot nagsasanga. Dita ka man langan. Nakawi-uyaw ka. Adan to aldaw mo Salpag ka. Basit pa'y nga anos. Basit pa'y. Apay mare, anya ko na ay aking ka. Aglablabas talaga dayjay asarya. Ay na! Kunamlan iso ang kapintasan. Baak matlang arod. Ay naku mare, nung nisarya lang, bay amon. Di mo itulok na iso ti makadadali daldaw mo. Makapaibos mo't iti anos no maminsan. Maminsan pa'y amasabat ko dayjay. Talaga at tutupak. Naguyungan na iti ako mare kon. Alangan kit di mat. Akanayon kulatan apas pasensyaan. Makapapunomot kat. Paspasensyaak. Ngam adamot nga ikarkaro na. Nauyaw ti jaski abaak. Ala, isagunot mo to nga ron, tapno adagong gunana day taapungtot mo, kumare. Ay saan nga umdas ti sagunot no siyak? Ipayat-payat ko kudak tunat. Ya? Among ka di Sarya. Anya day tatata. Ibaga ko. Na, Nangag ko nga min, ijay na ni bakla. Nga ado ka no, di saan nga akin kayak iti ugaling. ang mga no inarami dyo lang day tanga istorya. Ha? Sa anak akas kang kasarya. Anaglaing nga agparbo iti istorya. Anya, madinsa. Lumaban kayo itan tata, Ada. Sakbay kayo nga agsao iti kasta. Kita nyo nga umuna day talangayo man, tani, nagdulpat kayo akitaan. Nadulpag no, nadulpag. Amok iti bagay, ngay naldawak agdigaw. Sana kasing ka. Iso anabaakan ka, gapo taawan di baro amayat ngagdarong keng ka. Ngabe, nagbangsit ka kano, nagangpap ka ako na da. Anya! Apa kumare? Itaka lamanan nga umay dito tersen, ha? Yung kaslagulo mo ti sapsapulan. Saan nakaslagulo? Talaga agulo ti sapsapulat, itamat lang! Ah, Adda sa ludsod ko.
Sumungbat ka itinasaya at no di mo kayat nga iraman ka iti pungtot ko, si kabakla. Ay na, pakawanem. Anya dayta, kat ipagamon Apay, pudno ka di timbaga nila kay Pedring kanya. Anangag na kano dito tersenam. Ako nayo kano nga iso anabaa kanak gaputan nagang duda. Among kadino anya ti sumpat ko iti dayta. Wen, pudno dayta na damag mo. Saan apalso? Anya? Kunada, iso kano anabaakan ka, gapo tanagang pep ka. Iso siguro nga awan baro amayat nga dadon ka, gapo iti angot mo. Mawata? Anya? Asino tinakaibaga iti dayta? Ha? Ni Mario, yipadam abaa. Ngam na imbang ni Mario, tanadalo sa kitaan. Kumparakin ka. Awan nagpaiso ti anak mo, ngam nagtugyod ka mo't ang kitaan. Shame on you! Ne, apay nga Sarya? Kasla umas asok mo tanday taagong mo gapo iti pungtot mo. Ah! Di nakasarsarita si kababae. Taamangan no agsip nga ti panagkita. Kat anya pa iti maaramig ko kan ka. Kat, awan matimang laplapad kan ka, no agsip nga ti panagkitam. Di agsip nga lata, no agsip nga. Anya? Apay, lumaban kay tan, ha? Agtal na ka man, tama nga nung matungpa ka. Saan nga amin agundaway kat kukwam, Awanan ka itibain abaak ka. Na? Apay ngay, basta tinungpanak matlatan. Ay, kat lumaban ka, Sa anak amabutang kan ka, Sarya. Kita man di talangam. Kas kalabasura magmag na. Nagbangsit pa, di payod mo. Anya? Dahito real talk lang ha, para kan ka. Amom si kaabaak. No panagkunam kanya, kat saan ko ang maasikaso ti bagi. Maawatan, taadaan nak ko. Kan asawak nga asikaswak nga umuna, sakbay ti bagi. Ha? Ngam si ka nga baak. Nga awan mat asikaswam iti agmalmalam. Apay nga ron akas ta tilangam. Kas kalabasura ang magmag na. Iso nga awan ti baro ang mangayat kan ka. Anya? Naglastog ka matan nga agsasaw si Kasarya. Anya naglastog ngay bagbagam? Pudno mata. Nga niya, Indanon da kanya at tila ibagbagam may papan kanya. anagang pep ka? Pudno mo timbaga. Sana nga aglibak. Pudno mo, sana ya. Anya? Diyak kumay bagati kas tamay papankan ka. Ngam nagalas ti ugaling. Kang runaan na, nauyaw ka bay. Ha? Amom, uray siguro lakay abalo. Wenno lakay abaak. Di da kapag tatakkunan abaak nga ang pep. Nakawi, uyaw ka. Hindi mo mo't kita tabagin. Nagsakit ka matan nga agsaw si Kamaryo. Agpada ta abaak. Imbes nga isakit na. Ngam saan mag? Siya, isakit ka? Pakawan. Pagan ano ka mga isakit ngay? Nagalas tao galing. Di ka kasalbag. Apay ko maamasaktan ka itimbaga ni Mario ken ka kat pudno man. Ha? Nasaya tanaturod ni Mario anang ibagaken ka iti dayta. Nana, iso siguro anaganak kami ken nila kay ko iti lima. Gaputan na bangluak. Ngamsi ka. Uray siguro tay lakay anail ninyo kat saan na ka pagtatakkunan. Unay matdaytan apa nagsasauyo, nana. Ay na, sana kumamat nga agsaw iti kastaw. Ngam no iso tiwagas, tapno makaamiris ka, iti kinamanaguyaw mo. Huway na, di ba? Anya? Sardengam, day tapanaguyuyaw mo. No di mo kayat nga amin a tao dito'y lugar tayo. Kat maisawang daken ka anagang pup ka ba? Anya lakit din ayan. Ne, kunok man nung gimura ka kanya. Apang may kapailaang dito tersena. Ha? Kwa... No may ka,
Tapno agdrama dito sa Juana, ibagbagakon. Sa anak nga interesado itan nyaman nga ibagab. Unay kamutin, Mare. Saan ka kumamot akas na kanya, Apay, naka-Ameriskan, gapu itik kinamanaguyaw mo abaak. Wan, Mare. Naamiris ko, asaan gayam anasaya at di panaguyaw ko iti tattao. Ngamin, nakarkaro akmat gayam. Ay, nasaya at man ta na panunot mo dayta. Ha, himala. Sorry matan, Amare. Diyak kayat amadadaal ti panagkumari ta, gapula ang kanya. Ewan ko sa'yo. Pumanaw ka dito eh. Pumanaw ka di sa ngo anak, tadyak kaya ti plastik ang basura agayam akasan ka. You know? Itapay, anak karo ti pungtot ko kan ka? Sa kaumay? Ala, gusto kumamutin ako, Mare. Saan kan nga uyawan, iti kaano man. Tarupam! Tapno mo man niya. Sa anak nga interesado, iti anyaman nga umay mo imbaga. Ha? Dayta panawon mo nga umay makimarmarites iti karubam. Ingkaratan agdigos. Agpalas, kan asikaswam dayta bagim. Barang adda pa iti mailawan kan ka. Nagsakit kamutin nga agsao, Mare. Makapasair itirik na. Promise. No masair ka, awan bibiyang ko sarya kung naktumad. Mare. Anya lakit tinaya. Di ka pala agawid tayong kagdigos. Barang maasawa da ka tila kay abalo. No adda pa iti mangayat kan ka iti kastalangam. Kan kinaangtop mo. Salbag ka babae, nakauyaw ka. Ay, awan maibagak, Mare. No di pasensya. Saanin ang mauli, ti panaguyaw ko kada kayo. Promise. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Laki Jane, insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Anya ti order yung manong? Ano mabalin si kati order kat? Anya? Ay, siga talaga manong bursyo. Sige, amat. Unak matkin ka, di nakauawagan iti manong. Saan mat alakay ti langak? Kat, anya nga rin tiyawag ko kanina. Lakay ko na mo na. Kahit isan nga agbayag, bakit kanto? Lakay na tumutin. Anya? Sige. Ilutuan na kami iti ordoran ni. Mangan kami, sakbay nga deliver kami. Bakit? Anya? O sige, mabit lang nga ron, ilutuan kayo. Sika talaga pare. Paglulukwam nito niya. Inton kwan. Matnag lang arot tirik na anakin ka. Ay, nagsayatan nga no kasta. Pag-aayat ko na, amumatan adagita ti makaipapaay kanyak iti happiness ako nada. Anya? Ay, di ka mawatan pare. Kasan no mamuan ni bakat mo? Awan mo lang arot. Ay, di ka gitanda nun. Sana mamuan. Ay, anya ka lagi tinaya pare. Di ka lang mapnag iti asawa. Gagang iti gwapo ah. Habulin ng mga babae. Opo. Bata o matanda ako nada. Oyo. Agam, pare ah, pangasim. Di ka gitanda nun iti asawa. Ay, narigatan. Hello, bakit? Hello, Lakay. Imawag ka, takunak man no agawid kayo ita. Kwa, ay, saan pa eh? Di kami makawit ita. At dapat ngamin i-deliver mi. Kastaya, katala i-deliver yon tapno makawid kayo matan. Ay, bakit? Don't worry. I'll be there. O sige, agan-anad kayo, iti pa nagbiyahe yo. Bye! Bye! Mwah, mwah! Kunak man no mapantamangan pare. Di mo ba't inside ng idibatog ti restaurant? Maganda, saan nga ichay? Nagalas ti minuda ichay. Ha? Inta iti restaurant na pagtrabaho ni Basyang.
Anya? Amumutan. Magustwak launay ti kinapintas da dya basyang. Basyang lang. Wow! Makapatinag itibrik ti kinapintas kan kinasiksina. Anya? Ay, ako. Sila talaga, pare. Jak amo ba niya tibaking ka? Amin mo tayo apapanan tapanan. At the chicks mo. Kahit mo. Dolaan mo. Niton niya. Basyang. Anya wala ang ibagbagamay. Kaya baklangan na di restaurant baka doon. Ay, uwan. Bayan da dyan. Sana ka naman da dyan. Nagala sa bakla. Anya? Hello, Borsyo. Naimbag man, tayo may kayo manin dito amangan. Una ba siya? Saan lang ang mga tirantami dito no di kat mailiwakan ka. Anya lang din. Ay suspod no ibagbaga ka. No aklunan na ka. Ang mga no inaldawak nga ume dito Mariknak nga da pa naggustong kanya. Saan ka di? Sika talaga. O ala, anya ti order yun. Iba ngayon, tapno iluto da. No mabalin, siga kumakat. Tapno kanan ka. Anya? Wow, unay kang pare. Talaga sakit mo, ti kinababaero. Nay, apay, kanya mo na tangay bagbagamon pare? Una, sa agaso man tayo tangaramin mo. Talagang aramido mo amin. Agalit lagi ti babae kang ka. Bana lata. Ay sus ka wala. Apay, just. Ala ha? Adaking ka reta pare. Oral at talumot tayo ti paggigdan mga babae. Sa bali pa dyan nagala sa bakla. Quiet ka di pare. Ang mga no adda makangagkang ka. Narigatan. Hello, Tonya. Hello, Borsyo. Kumusta ka? Ayos lang. Siyak lata di gwapo at truck driver nga agay-ayat kan ka. Sika talaga. Aywan gayam, kunak man no umay ka ita dito yung restaurant a magtrap-trabaho ha. Imbagam kanya ka umay ka ita. Ay, un ka man niya. Di ka madanagan. Umayak indon rabi. Don't worry. Oy, sige. Mabit lang. Tonya. Anya day, Chay? Uray saan ka nagluto iti kanak na umayak ha? Agdigos kalatan ta iso ti kanak. Wen, sa anak nga gangangaw, ibagbagak ti pudno. Anya? Siyak lang gagawin pare. Sika nga. Sa anak pala makawit ita pare. Mapanak iti ayan nito niya. Anya? Sana bale, tagawid ang inton maminsan. Kasano nga yung makita nak ni bakit mo anagamit ha? Mas daw na jay. No awan ka pare. Ay, ikat ibagam nga dana pataga na panak. Ay, pangasin, di mo ibagbaga ti pudno pare. Makamo ka pare. Agyaman na, tayo may kahani. Awalan niya manahan Basta parakan ka. Isakripisyo ti oras ka. Thank you talaga. Ne, Oh, tiwalit mo, natnag. Adi o, natnag ti item. ha? Kastila yung ti hustong address mo, honey. Ha? Ay, wan, honey. Ikargamon di tang wallet mo, mapantanganan. Mabisina, mata. Saan ka namas daw? Tano siya ti kadwan. Ay, sus, talaga mapandog ka. Hello, Basyang. Hello, Porsyo itibiyag ko. Nasayaat mo at sinong batam ti awak ko. Kumusta ka? Ayos lang. Gwapo lata kas iti sigod. Si kakit di man. Kat, kumusta ka ngayon? Kastoy, pumangpangit ang samad dan. Ngamin, di nakbad ngamin ang sarsarong karan. Anya? O anya, o may kakadiitawan na saan. Tano saan,
aglimipat ta. Ay, sus, si kaki di mo yan. Anya kay laki din na yan. Maidiwakan ka. Ngam si ka din nakmatan ka iliw. Wano, adan sakit din sa bali a babae itibiyag mo. Agpudno ka. Anya kay tinta kita ngay bagbagan. Ala, umay kasarungkaran itahani. Don't worry, I'll be there. Agyaman na, tayo may kabursyo itibiyag ko. Awan na nyaman na. Sana sayang ti oras ken panahon ko. Basta may papankan ka. Ay na, nagmayak na tanadang ko. Be, Oh, nagtiwalet mo. Ah. Adti ti ID. Day tagayam ti hustong address mo. Wan. Ala, agpalas ka. Tayin tamahan, sakbay ako manawak. Ha? Mabisin ka? Kunak man no kunam idi kanya, amakita naklaang umdasan. Si kaki di man. Alam tani, mabisi na. Pare Dino, si Kamat Gayam, nakaawid ka man. Huwag maray. Hindi na minsan pa yung aldaw. Ha? Apay ngay, asaan mo akadwa ti asawa? Kuha maray. Nakunanawan kaming kanya, nga adda ka no napatagalakan na. Anya? Yung magawid ka naman lang. Sumaro no. Naimbag kumamat no nagipawit kan ka iti pagabasto dagiti ubing. Awan matintin na kanya maray. Isunto siguro at imang tid no gawin. O sige man pare, padasat man nga awagan inton malam. Hello, Mia. Ada ka di panggap mo nga agawid wan no? Si kaki di mo bakit? Jakla nakaawit, tada na si kasok. Nasaya at no puno dagitang ibagbagam. Naimbag pa ni Dino. Tamo na panunutan nga awitan ti pamilyana. Ngam si Kangay. Ay, anya kalaki din, bakit? Agawid ako nakmat. Ala, urayan ka. Awanin pag-abasto dagiti ubing. Wen ka di. Mala, bye. Awanan. Diyak akong maawagan ti cellphone na. Diyak amo, no ada pa'y panggap na nga agawid wan no awan. Anya? Pakibagam tuman kan kuanan no agsubli ka iti trabaho yo. Uray sa alin nga agaw-awid ti awanan bain. Huwag maray. Ibagaklatan kang kuhanin tumbiga. O sige tani, awan mo ta na sumangpet. Diyak pa'y kat amo no si bibiyag nga tawon no saan. Diyak ngamin makontak kat. Hala, di ka matanaga maray. Amok tayo na tayo dyan. Ibagaktuin ko ng hawagan na ka. Ay na, pagyaman ako na ti panang sarungkar mo kanya. Honey, my loves. Awanan yaman na. Anya kalaki din aya. Sikan tumot ngamin. Agapo sakman kang ka. Sak paminsan ka ngamin ngum umay. Kwa. Pasensya ka na. Amumat nga da trabaho. Kas kumaita. Sana ka mabalin nga agbayag. Ado nga minti i-deliver minton bigat. Okay, pagananad ka kumaakanayon Di mo liwayan ti umawag kanyak Wen, honey. Sige, inakon. Tapno mo pare. Kastaw rin akong put ni bakag mo. Nabayag nga meron na saan ka nag-away. Si kahamat pare. Tetang tumot babae ito noon. Hindi kami nagapuak ijayan nito niya. Agawid ako man. Imawag ni Basyang. Kailiw na ka no. Awan na aramida ka, isuwa na panak manay. Hindi agawid ako mamanay. Imawag ti salbaga bakla. Napana manay. Itatalalpasin di bakla pare. Asino ngayon ti sumaro no? Pangasi. Awang kumamot na. Pakawan na apaw. Sa akong dagpakasin ka pare. Agawid ka mo't ijabalay nyo Napat patag ti pamilya ng dagi ti babae. Hello, Tonya. Hello, Bursyo. Nasaya at mga tasinong batam di awag ko.
ko. Kaya't ko nga ipakamukan ka, ama si Kuga. Sikat ti ama. Anya, Oo, apay mas daaw ka. Putno ti bagbagak, masikuga. Umay ka dito restaurant na pagtrabaho ang kitang matlaang. di nagman ang hawan iti kasta, sika, Tonya. Sa anak nagang angawan niya, putno ti bagbagak ko nagtumad. Kasano ngamin, asa anak magsikug, kat nalabos mo ti pamayam, kas kalaaso nukwa. Ay, di kag sawi iti kasta, Tonya, tilay bagbagam. Ay, putno ti bagbagak. No di ka umay, siyak ti umay, amok ti address mo. Matanda anak pa'y tinakitak iti ID. Anya. Sika kumapay natin makamo ka dagiti ma-deliver pare. Ah, tama pa pare. Nas ka nga gawid ang itamat lang. Masikog ka nun ito niya. Ang mga nag-iskandalo iji balay. Anya? Day bagbaga pare. Ay. Nagaramig ka langit parihod mo. Eh nga po, diyan mamuti aramida ko na. San nakasta pare? Nas kang amom anya taramidam. Ah, Ngame, baka sulamin lagi na. No babaero kan tu magame. Kurang nalagan, talo a babae ti may sa arabe. ha? No na, hala. Siya ako di makamu dito pare. Agawid kan. Tamangan no imunan ni Tonya ngam sika. Oh, itaman pa yan nakalagip ka nagawid, si Kabursyo. Apag isumat, ti panagawid mo. Ah? Bursyo! Una yan na kinaulbod mo. Kunang kanyak nga awan pa'y asawam. Ah. Nga madamat ga naman pamilya. Kaadwan at talaga at truck driver. Ado ti babae da. Anya? Saan laang anito niya ti masikom. Uray siyak, Bursyo. Jakmat namnamaan nga dapay gayam sa bali a babaim. Malaksid kanyak kan ti asawam. Salbag ka. Ha? O anya ita, Bursyo. Kasano ti plano mo ita? Kunaklakit din numakumi kung kauna iti trabaho. Iso asaan mo amasango ti agawid. Ngam saan matgayam ta makumi kung ka iti babaim? Miha, para... Ay saan? Makamo kayo ni ti Biagyo. Da kayo adwa babae ni Bursyo. Makamo kayo kan kuana. Ipadawat kun kada kayo ti asawak. Pagpipigisan yun iso, awan bibiyang ko. Ay, nay, saan nakasta ah? Awan bibiyang ko kan ka kunaktumat. Ikabalay mo dagita duwa babaim. Maganab mo iti kinababaero. Ah. Imbes ang manubela ti turong mo, saan mo taday ta salbag nga. Ah. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasarita ni tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Laki Jane, insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Nalabas mo tanday ta pa nagsasaom si ka Clyde. Anya ka mo tan. Kasano ang jak panunutan? Nganta saan anasayat nga aramidan? Kat kanayon ka amarapyan. Apo na yan. Kat amumat, amarabrabyanak ngaglaklako ije palengke. Anya lakit din aya. Oh, mamarati ka. Ala panunutam ti panunutam. Salbag kit di ti kastoy abyan. Nakuram day ta. Ngamin, adda talaga ti saan anasayat nga aramidan. Asino ti kabit mo? Ni Mark, akanayon na pagluganam nga gawid? Isaw? Anya? Ibagam na pudno ti atap ko. Ano ko? Agasawa kailangan. Anya? Ay una yan ti kasta nga ugali ti asawa. Un nga rod mare. Hay, nagsakit ti ulok amang pampanunot iti kasdi nga ugali na. Mannangimon launay. Naimbag man tamaan ano sam. Anya ngay nga rod mare, kat asawak mo't. Hay, kasar kami. Kan may sa, at na anak mi. Ay na, no awan lang kat apay, anya aga po nga agan ano sak iti den nana. Kawanan bain alalaki. Ay, nukaskan kwa na ti asawak. Ay, awan laki di peace of mind ko. No bilang lang. Naku namon mare, awan at talaga ti peace of mind ko. Ngamin, amin apapana, kan amin nga aramida, kat addalat ti dadag iti panunot ko. Ngamin, anytime, addaditan asumungsungan. Ay,
Una yan. Ano sak aginggat ka ba anak? Ngam numapunwanak ay panawak ti salbag aman nangimon nga asawa. Nangag ko nga raw jay panagsarita yung agasawa di na minsan. Nangag ka o tanaera na nga may nga dak dito isang ti balay nga agin-inan ah. Ay, jak amo no anya ti aramidak ken kwa na nana. Ha? Amin matlaangan amakita na akaduak. Wenno pagluganak at damay bagana. Ay oo na yun. Siyak pa yun ti mababain kadagiti tattao. Ngamin, pagsasawan na latan ida, no sumro ti kinaman nangimon na. Ay, dahi ti sakit ti tao anarigat nga agasan. Wan nga rod nana, jak man amo no apay akas dyan ni Clyde. Kasaritam ti asawam. Ibagam ngagsapsapul ka para iti pamilyayaw. Ken amo naman ngaglaklako ka. Siyempre, adaw ti makasarsarita matattao. Uray anya pa'y ti aramidak amang i-explain kan kwa na nana. Awan latan. Tatalaga nga imon laang tagda iti panunot na. Ay, makabannog lakit din ay ati mapanaglako iti palengke. Aha. Nabannog ka na panlaglakaw? Winaw? Nabannog ka. Anapan nakikwa. Anya, Ay, agpuno ka. unay kan ay alaklakayan. Nabambanugak anapan naglako. Sumangpedak, kasta ti ipasungad mo kanya. Napay makapungtot ka ngayon rod. Napayson ka niya. Anya? Ay, Clyde pang nga asim ha. Nabanugak anaglako. Diyak kayat ti makiapa. Oh, nagluto kan. Sino nga iti lutwak kat amok anabsog ka itikwa. Amok kait anapan ka manin naglalakay. Ay no, matungpakan sakit din. Pumanaw ka dito isang wanak. Taamangan numalipak ka di na oras. Apay ngay mo'y nakastra ka ni bakit mo, Clyde. Jak amo tata. Basta jak maliklikan a panunutan nga da sa bali a lalaki tibiyag na. Anya? Amok namin ti ugali ni Tina kay. Anya yato ugali na na. Pino naglay nga gilimay. Palpaliwag nga raw. Ngamin. Kanayon na pagluganan ni Pare Junard. Kanya nga iti amaw. Nadalimot a relasyon da. Oh. Anya? Ay, unay mo dahil tan apa nagpampanunot mo sa ka, Clyde. Kanya nga raw tata. Dahil tatirumbang abaliwam. Kamay, aton ti pamilya ang nagdadaag. Kapulaang iti imon nga awan magkinapuno na. Panagkunak baro. Sana maramid ni Tina king kadaytay bagbagam. So aliklikam dayta. Narigatan. Magkapay pare Mark. Awang parikot mo kas iti parikot ko. Ah, apa anak ko lang dato pare? Parikot ko ni bakit ko? Panagkunak. Adasaan ang nasayat nga aramidin na. Anya? Eh, pagkunang ngay pare. Panagkunak, busy-busy. Ini bakit mo? Ngaglaklako iya pa rin kay. Magdagahan ka sa parekot mo. Nalimod namin ni Tina pare. Palpaliwag nga ron. Minalamatan nga glugan iti tricycle ni Pare Junard. Ah, Iso apang panunutag nga dan sa relasyon da. anya? Ay, oh, na yan. May bag ka asa na kasya ni bagat mo. Awan pagparikutam. Ay, wala. Kanayon ko pa makita ti ipupos ni bagat mo iti Facebook na. Ipos na ka. Kanti anak yaw. Kasya iti awan nilimlimad na. Ni bagat ko nga. Ulos adi na ka maipos iti anak may. Anya? Dahita only ti parekot mo, pare. Nagrabaw mo tayo. Basit abanag. Ngam ik-ikam iti kaipapanan na. Ay, anya ka lagi din na pare. Oh, pare, si kamot gayam, anyat gatangam. Ah, maray. Talaga busy-busy ka man dito paglaklak ko, ma. Ah, ilakwanak man iti 2 kilo patatas kun may sa kilo kamatis. Busy ak talaga. Ala, mabiit lang ta ikiluan ka.
Apay ngamin asan nga umay nilakay mong tapno tulungan na kamari. Ay na pagyamanak pa'y no saan nga umay. Ngamin no adda ditoy. Apaan na amin ang makisarita kanya. Nang runa no lalaki. Ay, abaw. Lagi din ay ni paring Clyde. Nakuna na kanya kiti na minsan. At di mo man lang kanu maipos iti Facebook. Anya, kastagayam timbaga na kanikan. Huwag maray. Isa ka padasan man nga ipos. Parang makisayang tikinaman ng imon na. Anya, ay, una yun apa nagpampanunok aya. Ala, adto yun ti patatas kan kamatis mo pare. Bayamon ni Clyde, takasaritak tuman. Aniya? Kastagayam ti imbaga nila kay mo kini Manong Mar? Wala Kat ipos mo iti Facebook Tapnawan may bagbagana. Wen nga rod, sak pa yun ti mababaing kin ni Mark, idi imbaga na kanyak ije palingki. Awan at talaga dayjay nga asawam. Naglaeng nga agimon. Gapulaang, tasaan mo ang maipost iti Facebook? Panunutan nan nga da sa baling aramidam. Kasla paltat nga rod nga agpampanunot ti salbag. Ay, kaipos mo iti inaldaw. Tapaliiwam no adapay laang ti maibagana. Kaya narabyan ka man, Antina. Siguro, saan nga ije palingki tinagkapwa man niya? Papanak kuma sa balay, no saan nga ije palingke? No kayo, napang kayo nagdate iti lalaki. Ay, salbag kit diti kasto abiyag. Nabambannog da tao. Ngam kasta manan, ti pasungad mo kanya. Anya matan! Apay nga ron nga agungot ka, no sana po now. Guilty ka Ay, naimbag pa ni Mar. Takanayon ko makita nga ipos ni bagat na iti Facebook. Sika nga pulos! Gapot ada pang panunutam ang masakitan tirik na no bilang laang. awanan kay tiba. Ay! Awan lang arudan maitultulong mo. Kasta ka pa'y lang agsospetsa. Sana nga agsususpetsa. Ibagbag tipod no. Ha? Abay, napanak na ka nga dalalakik, makapapungtot ka. Salbag ka kitdi. Di ka pa'y nagtalaw. Makauma ka. Ay natin ikaman nga main iti pagnakman na dayjay nga asawam. Inaramid ko aminan nana ngam awan lata. Ay, una yun ti kasken ko anang asawa. Kas laubing ngagpampanunot. Saan kat akas na anana? Talaga nga ubing ti panagpampanunot na. Naimbag pa'y ko nam ti ubing ta makasarita iti husto. Ngam ni Clyde, ultimo. Di ka pa'y laisubli iti inana. Un nga rod nana, makaumamatan. Basit pa'y nga anos. Ngam numapunwana, isublik at talagan iti inana. Isudan tagden na. Nauma akon, kan nabanugak matan. Ay, naimbag pa iti manginom nga asawa. Tanumausawan, kat makasarita iti nasayat. Ngam ti asawa aman nangimon. Ay awan, oray an anwam, man nangimon latta. Nay, makadlawak man. Hindi pa na minsan nga dakala dito'y balay. Kat, anyamanan ti parikot mo. Apay, di ka mapanaglako di palengke. Manon nga aldaw, adi ka napan. Dito yaklatan balay. Agil ilad, ken agtugtugawak ngagmalmalang. Anya? Isumat ti kayat mo, sanaya. Tapno awan ti pagsususpet saam nga dalalaki, kas kadaan niya pa'y dita. Amangan no saan mo pa'y anakita ti impose ko iti Facebook ko. Impose ko ti rupam. Ken ti caption ko, seloso nga asawa kuna. Agpaiso? Ala, kita tapno mamati ka. Kastoy latan ti inaldaw at trabaho. Ipupus kalatan, kabayatan ti panagililad ko. Lima basak aji pwestom edi kalman. Katawan ka mat kumare. Si madutak mare. Manumatan nga aldaw asa anak-anapan naglako Kastaya. Ka?
Naimbag man, no awan maibagbaga nila kay mo. Ta saan ka anapan naglakaw? Ay sus, matungpakit din, no dapay lang ti may bagana. Kat, napananangay. Adda di taunag, nakaturog. Makariing nga awanak iti aglawlaw na. Ibaga namanin anapanak naglalaki. Ay, anya lakit din ti kastoy abiyang. Ay, una yan. Kat alaman, saan ka mapanaglako? Takitaam no da maibaga na. Wan nga rod mare, dito yaklatan unag ti balay, ta ipupuskulatan ti rupa na, iti inaldaw. Anya? Ay, una yan. Katwa na. Irugen, manipod sa ka aging katulo. Sagkay saam nga ipost, tap na awan maibagbaga na. Apay bakit? Talaga di kan mapanaglakaw. Ha? Apay nga min asalud-suden na. Kat mapanak kadilatan no kayat ko. Saan no saan? Anya? Dito yaklatan unag ti balay. Tapno sa anak amapukaw iti panagkitam. Isuna laang tawan maisaang. Agmin nulagat talatan ngagmalmalam. Unay kan bakit? Awan gayam. Amangan no saan mo pa'y anakita di impose ko iti Facebook. Impose ko day tatangan ti sakam. At dapay caption ko. Tangan ti saka ti seloso nga asawa. Ah, Amangan no at dapay may bagam. kababay ni titataw. O kasta ti ipupos mo, bakit? Nay, apay ko man nakababain. Imbagam idikin ni Mark. Asaan ka man laang maipost iti Facebook. Sa ita, adamanan ibagbagam. Anya? Inton bigat mat, day tantumatan tumang mo ti ipos ko. Tapno mapnag ka, tapno maikat day taki naman nangimon mo. Inton sumaruno abigat, day tantumatan ubat mo akapig-piglat ti ipos ko. Anya lakit din. Nasayata nagsabat ta, paring Glad. Wan pare. Nagatuak man di istom ni Nana Ising. Gimatangak man itinatang. Ah, natingtila ako ni bakat mo. Ngumita, sikanti gumatang itinatan. Palikot ko nga raw ni bakit. Di mo tan mapanaglako iti palengke. Anya? Oh, saan ka mawatan pare? Idi inal daw ang mapanaglako. Ibagam nga aglan lalaki. Ngam itang addalang ija balayaw. Addalat ibagbagam. Ay. Kung gaya pare. Among kate. Sikati ka na yun ang pag-istorya anday di paradahan ti tricycle. Katawaan dati ipopos ni bakit mo iti Facebook. Anya? Inal daw mga ipos na ka. Naimbag kumama, no rupam ti ipos na. Ngam saan man. Inrugi na iti tangan mo. Insaruno na ti tumang mo kan ubat. Anya nga iti sumarunaw. Kili-kili, siguro nakaingisay. Anya? Imposible. No, dapat lang maipagbagam ita sa ako. Pare, itatain ang daon na ka nga ipaus. Bakit? Gusto ko mamutan natin pa nagpo-post mo iti Facebook. Ha? Taapay ahuston, di ka kat agyaman ta ipupos ka. Katawan na kung lang iti tattao nga ginamam mo kanyak. Awan parikot iti dayta. Uray katawaan da ka. Ti importante kat ipupos ka. Nalpas kon nga impose ti kapigpiglat nga ubot mo. Ita ti kilikilimot anang isnisi ti ipos ko inton biga. Bakit? Gusto mo na pangasin. Agbalbaliwa ka na. Di ako nagimimon. Awanan ti mangag mo kanyak. Basta isardang mo na ti panagpupos mo. Anya? Kan may sa oray agsubli ka na ti panaglakom iti palengke. Awanan ti mangag mo kanyak. Ay saan? Dito yaklatan balay. Di nak mapilit ang mapanagla ko. Ha? Makapaawan ganas nga agla ko. Gapoy ti kastang aramid mo. Ha? Saan akon ang mapanagla ko? Sagsagay sa aklatan nga ipopos dagiti parte ti bagim tap numapnek ka. Uray awan makan, basta maipaneknek ko ken ka. Asa anak nga aglallalaki, akas iti bagbagam, salbag ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasarita ni tibiyag, ito'y drama tayo, Anya Lucky Jane, insurat ni Donabel
isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, panang tarabay. Mangantan, ay taman mo't makipaskan. Paskan mo't asasawang menso. Saan apaskan ti birbiro ka? Ni, awan ti imbagak apaskan ti birbiro kang bakit. Kaya't kulaang mo't timapan Tapno mo't saan at trabaho akanayon ti turong ta. Nukasta. Maumuma ka ngag trabaho. Day tala dumardar ay iti paskan ti kayat mo. Ay na, saan akasta ti kayat ko asawan bakit. Kuna, mapantapay makipaskan. Tapno agresta mo't iti trabaho. Res? Nukasta. Awan res mo, tatrabaho akanayon ti sangsangwam. Ha? Basol mo ngamin tadi kamot agina na. Na. Garden akanayon ti turong mo, uray saan kamot nga ibaom. Ala, uston bakit? Awan imbaga kakasta. Inton madamdama, day tamanan ti pagrekyaran ta. So, kaya't mo asawain, siya ti mangirugrugi iti apa amen so? Apo aya. Mangantaman langin bakit? Amangan no anya pa iti pagturturungan ti saritaan ta. Ay na po aya. Diyak maawatan ni bakit ko nadaduma paray. Abay ka day paray. Amin laabanag nga ibagak sa bali ti pangipapapanan na. No day ibagak sa bali manan ti panagaawat na. Kasta ya paray. Ngun paray. Ay na, no diyak laay ayatan. Ang mga numatungpakon. Ay na paray. Day ta ti di mo raramidan. Awan mo't latin asaya at nga itden na day ta. No di suwam ti asawam. Uwan nga rod pare, amangan mat no agmenopusan paray. Anya? Ay kano 35 na lang agmenopusan. Ay, pasensya kan paray. Ubing pailagayam di bakit mau. Ay, ano samlatan amangan no adalaan ti parigot na. Iso akas jeti ugali na. Ay, nabanugak naglaba ka dagiti murong tayo. Kano nagadumad ngamin alina ba ang bagay? Ay na, pasensyakan bakit? Tadi kan matultulungan ka dagiti trabaho diti unag ti balay. Nay, apa yan menso? Adda aya tinangag mo reklamo tapno ibagam ti kasta. Awan bakit? Ngam maasyanak lang ngamin ken ka. Gaputa ka nayon asikalaan ti agtrabaho diti unag ti balay. Sa anak akaasay tapno kasyam. Saan bakit? Ngam kanayon ka ngamin amabambanog diti unag ti balay. Ay na, awan mat ngamin oras ko. Oray day tala ko maaglabamot ti aramidag. Ado ngamin trabaho kay bangkag. Agmula, agsibog, kaskada, anyala ditan Ay na, anak dak ti mannalon. Iso nga amok amin dagita. Saanan amasapol asagay sa nga ibaga. Pinagbalin mo pa yun at abad ti tao. Anya? Nay, si kamat gayam ti masabat ka, Mari Berain. Wan, Maray, mapanak man ijay sentro. Ay, wan paisaw, Maray. Apag isaw, adda awit ko alakaw. Amangan no kayat mo ti gumatang, mabalin ti utang. Anya dagita na ako, Maray. Beauty products, Maray. Mangkita ka, adda rejuvenating site. Amangan no kayat mo apadasan, Maray. Rejuvenating set. Ngun, Maray, padasaw, napintas day taon. Effective, talagang aglaw ti rupam. Anya, apay, anya ti pagkit-kitaam kanyak. Kuribat-bat abakat. Ay na, jak kasapulan dagita. Ay na, Maray, awan timbagbagak akasta. Ay na, awan ti panawon ko iti dayta, Maray. Hay, makapainsulto mo dagita alako. Anya. Nay, apay, agan ano ka dinibirain mensaw. Apay ka din na. Anya man hindi naramid na kada kayo. Ay, amin ngay baga, sa balay ti panagawat na. Nuag palawagak mo, at damat latay baga na. Ay na. Mababain iti dayta nga ugali na, nana. Ay ngam, da kayo kumalatan ti makaaw-awat ken kwa na Tauray siyak. Jak maawatan ti ugali ni bakit ko. Hindi ka di pa ilaang akas di ti ugali na. Ay, saan matkit di anana?
Ngam, jak man amo. Takilaat matlata na kasjay ti ugali na. Kasaritam, amangan no adda palikot na. Day, nasaya at magtapi masyar ka dito yung balay, balasan ka. Kailiw kayo ngaminan, tatang. Di kay matnaknapan ngaminan ije balay. Ay na, madamamot nga men, di pa naggaik ka ijay umak. Iso ajak imal alati yung agpaisaw ijay balay siyaw. Isumit lagayam tatang. Kahit, asino nga iti mga awir iti anak yaw. Nilakay ko, tatang. Itugot ko kuma, ngam, nadagsin mo. Ah, aywan anak ka, malagip kuman. Ti anya, tatang. At lakad nga men tinagag ka. Nasair ka na, ti may sa ataukan ka. Kapo, tasabali ka no ti panagawat mo, iti imbaga na. Kanay, nakaungat ka kanumay. Anya, ay unay mo't dagita at taong. Tilay bagbagada. Basit laabanag, pagbali ng dadakay, ay surun kon. Ay nabay amon anak ka. Naibagaklang, tapno inton sumarunaw. Ammo mo ti aramidaw. Kahit kaya't yung asawan, jak amutar aramidag, tatang. Ay na, awan ti imbaga ka kasta anak ko. Maalala, lipata mo ti imbaga. Ay, ingkakit mangpuros iti bunga ti mangga. Tapno aday sang petmaw, kadagiti anak mo. Ne. Napudot mo ti ulo masimangpet, bakay? Talaga anapudot, lakay. Ay na, dagita tattao. Tila idandanon dakin ni tatang. Ne, apay nga minaya. Adda ka nung arod ng idanon nga ado ti ininsulto. Apay, managinsulto ak aya tao mensaw. Ibagaman, Ay, saan mo tabakay? kahit apay nga rod akas jay timbagbaga ni tatang kanya. Malapay amon. Istorya la siguro Ay wano, adda nga tamot na sair ay ti panagsaong bakay. Apay, makapasair ti panagsasaok aya mensaw. Tanya nga rod ti kayat yung panagsaok. Nakain-inayad. Ano kumabato nga agtulay? Kat kaanon to, ang makadanon ije baba. Baka? Jay slow motion, ako na yaw. Ay namenso, apay, anya aya ti parikot, iti panagsasaok. Kasjay? Ay na, saan nakasta ti kayat ko asawan, bakit? Ha? Tapi nagbalinak manen, atanga. Ne, Kat si katiusto? Ha? Wano? Isakit mo, dagiti kakabagyan tayo. Gapot adda kadakwada ti babaem. Mensaw. ay naapo aya. Adumanan tinalabid mo, bakit? Bakit? Umay ka man kiting. Mangantakit di kadagiti awit mo amangga. Barang maagasan ti pudot ti ulom. Nay, apayin paray. Saan mo't ama iladawan day tarupam? Ay, di ka di ba din asawam ti makagapo paray? Wan pare, talaga ajak maawatan ti ugali na. Ay, ket, disnuga mo na. Tapno, agnagam paray. Anya? Ay, oops. Joke lang pare, joke ka di. Si kamot pare? Ay, unay kat ngaminan ayaday tanga asawam paray. Kunadaan naragsak ti biyag no adda asawa. Ay ngam, pagtaudan mo't gayam iti problema. Kahit naragsak mo't ngamin ti adda asawa na paray. Kahit apay nga rod si ka paray. Kanayon ka mo't a problemado. Isuan na saya at latan ti single paray. Ready to mingle and happy every day. Anya, ay, ngam, it depends again upon the situation ka day, pare. No day ta sitwasyon mo, biro kem ti solusyon na. Amangan no kurang kalaang iti ay ayo, pare. Anya? Ay na, dagita atattaw, aya. Ne, hapay ka di ba kahit? Agong-ungot ka manan. Ay, una yan, aya. Awanan ti maaramidan dagita tattao ita. Iso atila rumrumwaran a produkto da. Ha? Ay, masyudo takman, menso. Imay nagisursurtay may sa akaruba itilako na. Ipapili na kitdain apadasak kano jay lako na a whitening soap. Kentang papudaw iti kudel. Kahit, gimatang ka kuman bakit? Na, apay, panagkitam ka din kanya kat kuribat-bat? Na. Kan nangiset,
Iso apaggatangan nak iti pang papintas. Ay na, saan nakasta bakit? Kung nakagumatang ka, tapno makatulong ka mat, iti pada matao. No ngay si kalaang tinagbalin na customer na no bilang. Ha? Adulamin? Ay, aguray ka man, menso. Amangan mat no babaim dayay. Na- Kat pambar na laang ti umay aglakaw, tapno umay nakasiripal. Ay, sus por Diyos por santo. Diyak man namuno pangalaam kadagita akap panunutam bakit. Saan apulos asim magid iti kinapudnok. Ay, talaga ajak maawatan ni bakit kumari. Anya nga taaya ti aramidek tapno ikaten na tinaalas nga ugali na. Apay, san ka di pa yan nagbalay, paray? Saan nga rod, Mari? Ay na, no daduma, pampanunutag pa yan timang panaw kan ko na. Sus, si kakumalatan tinagbalin nga asawak, Maray. Ay, di kang sawi ti kasta paray. Amangan no adda makangag, kat idanon na kinni bakit naw, manayunan manan ti parikot naw. Ay, una yun aya. Amangan mat no kurangan na ti atensyon nga ipapaimukin kwa na paray. Kahit, anya nga rod nga iti aramidag. Alangan mat, nga isulatan ti kanayo na kaabay ko. Ay sus, kasanuak pa yan amanggad ngay. Ay naparay, padasam nga iday. Awisam iti parlaur, wenno anya ditang. Ah, un man ngagpay sumari. Bareng agbaliw ti puloy ti angin. Beleng, apay, at di parikot mau. Ne, apay tatang. Awan mo't. Apay, pagkunaan nyo man. Ay, adu nga minti bang ibagbaga. Nga adu ka no ti mapaspasak tam tirik na na. Gapo iti pa nagsasaom. Ay natatang, jak ammo dagita at tao. Awan mo't ti amok asaan anasaya at nga ibagbagak kadakwada. Ay nabalasan ka. Abangan mo't ano at nga minti di mo mapupuutan ama ibagbagam kadakwada. Kaday tamot ti pakasaktan tirik na na. Anya, ha? Siyak manen ti dakas itatatang. Ay naarsagid mo't launay dagita at tao. Awan, ti imbaga kadakes ka balasan ka. Ay na, di nakpagbalinan asaan ang makaawat. Ha? Awan pa'y mo't tinasaya at akatungtong. Ah. Puro perwisyo iti biyag. Malakos nun balasan ka. Di ka nagpunct out. Awan ti sa bali nga intensyon ka o kadagiti imbaga. Ay, biyag. Saan ang maaawatan? Apay bakit? Napudot man ang taulong. Ay, diya ka mo. Kaslasi ka. Di ka maaawatan. Ay na bakit? Lawlawag man. Anyaya ti pagkaskastaam. Apay, dakisak ka di atao, mensaw. Ay na. Jak mo ti ibagak. Gaputa jak mo no anya ti makagapo no apay akasta ka bakit? Hay, panawan na klangan, mensaw. Total, didak maawatan. Jak mo no anya ti aramidag. Kaamin abanag nga aramidag. Dilawin nyaw. Na. Da kayo la akanayon ti usaw. Hay, kababain mo't kada kayo a perfecto. Ay na, jak mo kan ka bakit? Mala, panawan ka pa ita mapanak biit ijay ayan datatang. Tatang, dituyak man pa'y balay yung agpalabas iti oras. Day, apay ka di baraw, nagapa kayo iti asawam. Saan tatang? Ngamay na, jak maawatan na talaga, no apay akas jay iti ugali na. No damagag mat, no anya ti parikot na, awan mat ibaga na. Ay, uray sak barok. Jak maawatan ti anak ko. Kasla sa bali ti panangipapan na iti anyaman na banag nga ibagakan ko na. Wen nga rod. Iso ama umakon. Kat kaslapayin kayat kun nga isina. Ay, saan barok? Pangasem. Ano sampay ti asawam. Amang ano agbaliw tumatlaan. Kasi dagiti anak yaw no agsina kayaw. Ay, anya kumapay nga itatang. Unan sa nabali barok. Kasaritak tumanan ti asawam. Bakit? Adda ka diwayam ita? Apay ka de lakay. No kayat mo, rumwartaman mat, intaag day. Date? Ay nasayang lang ti kwarta a magastos iti dayta.
Sa nabali, taadamot bakit? Tapno adamot ati makun ko na adate ta. Ay na, jakla pagan ano day taday. Mayat matlaeng no adda ti date ta nga agasawa. Uray sad paminsan. Patibkeren na ti banding ti agasawa. Apay, saan aya amayat ti banding tayo? Ha? Ay kat, mayat mat bakit? Ngam tapno nakarkaro asumayat Ala, intamangan iti restaurant. Wano, no kayat no? Inta iti parlor. Parlor, apay, anya ti panagkunam, laada. Wano, maumumakan iti panagrupropa ka, menso. Ay na, makapauma ka biring. Jak amo na niya ti pamayakken ka. Taamin nga ibagak, at damot maibagam. Ho, agsina talagan na saysayapay. Ha! Nakarit ka iti sina, gaputamok at dababaeng. Kita man nga minda kita asungbat mo. Ay, talaga jak maawatan ti ugalim bakit. Makapauma ka. Uray pilit ti bagik. Amangawat iti ugalim. Ay na, naumputin ti anos ko ka. Ay sus nagala sa talaga ti ugalim. Talaga jak maawatan bakit. Anya? Iso nga itamot lang. Pumanaw akon. Kat makaambukan iti biyag mo. Tatang, Nay, itamang payakas lamang kasangsangit ka, Bereng. tatang. Ay, balasan ka. Nagalasakit kita ang tarupam no nakarupangit ka. Ha? Tatang, Ay, gamaguray ka. Apay, taimay ka. Ha? Aginagaw pala ang disipngat kanlawat. Ngam, anda ka dito yan. Apay, anyaya ti parikot mo. tatang, pangasiyo ko matatulungan na. Pimanawan ti asawa kay Jay Balay. Ha? Ay, kastaya. Ni tatang makapasulun mo ti tasong batyo. Ay na, basol mo ti amin. Nuapay a pimanaw ti asawam. Agamiris ka mat kumana. Ha? Saan nga may nanasaya ti ugalim? Alawan, basol kun ti amin tatang. Iso tulungan da tapno agsubli ti asawa. Siyak ti ayan tibid daw. Daputa sana ka nagbalin nga open-minded, tatang. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki Dane! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay.